Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon ik tha. Bisar Kindar amaiphu rong asar henlo, lasi lam ke lamphong kangsai aputhak rong asar atum aphansi birta pali nangji pura Karbi Anglong rong asar amaiphu atum pherangke amei kepha. Pini Phere achiklo niphai 6 Bhomkuru arni Karbi Anglong rong asar amei atum krungsai amei kangni. Pini labangso amei jutdet pen Bisar Kindar amaiphu rong asar henlo, lasi lam ke lamphong kangsai aputhak rong asar atum aphansi birta pali nangji lapen pura Karbi Anglong rong asar amei thihek pen kara atum pherangke amei kangni. Lasonsi kara atum pherangke amei pen kapachinipon athu ateng ke Traditional Village Development Council thihek pen TVDC aputhak census asai keklem ke puthot re-census nangji, kali pulote nelitum ke chedondunde pusi kara konchunbang Harsing Ronghang pen lamthe paklangpon. Lapen border mate adui ahoi do-an ta rong asar che-e-et nangji pura non nangkeleji Phere niphai 10 arni Lahorijan along Augustine Kramsa aphan ta sar kebatponji aphan sitame pini bangso amei along pen pachinipon. Anparta kara Lumbajong ahavar amahang kethek ningkan hini kepleng katalon amei kedengponji Taralangso alongsi pamanponpo lapen alohi sarpo aman pen Karbi Recho aphansi chophaponpo puta pherangke amei along pachinidun. News Desk Report, B News 7 lapen non birta angton pen arjupon ik tha. Lata laso aputhak pen alanglitum politics si pathu-i. Lasi politics pathu-i nangne lahai lapen mane neli pulang ne. Lasi politics pathu-i longle, lasi nelitum pulang kelang je, non kedobom asorkar aphan la koiret, asontin koiret abang chokche pusi nelitum pulang. Athe non isonbak le chokche ta Tuliram Ronghang, isonbak le chokche ta Tuliram Ronghang pu. Lake Tuliram Ronghang aphan asontin koilap kechokche. Pine development klemkledetlo, pine lason chokchedetlo, hanani tovar klemkledet, hanani ring idet lahai abang ke putame seta, lahai along abang ke asontin amat ke Tuliram Ronghang aphan koipola abang ta chokche, pudam sin pudam. Ako lalo isi abang ke nelitum ako isi mo cheparai ponthulo je, nelitum Karbi Anglong rong asar amei ahin pen nelitum along ke khei nerkep do dak. Khei nerkep do nelitum along ke, lasi la TVDC aputhak. TVDC ke jitu non kedamtang, nelitum ketheklong, jitu a census a result ketheklong abang ke, voter list theklong abang ke lake chokche. Lasi nelitum arnisi ta CEM sir aphan, Tuliram Ronghang sir aphan nelitum memorandum pilo, non anta census vangvelang. Kopi poto vangve ne labang chinidetlo, seta nelitum ke census jongsi nangpipe vangve pulo tangte nelitum abang chedondunde, laso TVDC aputhak ta. Census vang vangve ne, athe labangso census vang nangji pu abang nelitum pudam ke lalo je, kedamtang a census abang ke ulta phurta la, lasi ekdom fresh census tu nangji. Hala BDO atum si rong vangsi nanghumri si nelitum rong along ke nelitum si don mekar don ko-an doma, ko-an voter doma nelitum si chini. Lasi nelitum aphan nang-arjusi alanglitum vangsi nelitum aphan labangso a census along nelitum si thapdun longji. Lapen akhei tin aphan ta raipon nangji. Nelitum along khei nerkep do, khei nerkep aphan ta raipon nangji. Lalo. Ako nelitum mo isi ako cheparai thulo nelitum. Non Lumbajong havar amei along. Non kevangji November tarik 13. Ningkan hini kechok. Labangso ahut tame nelitum Chief Guest kechohang ponji abang nelitum non kemathapon abang ke Karbi Recho Longsing Ronghang aphansi chohang ponpo pusi mo amei along nelitum cheparai ponlo. Lapen non isi alam abang ke la, ko isi cheparai ponthu dolo, non tarik 10 abang ke nelitum arong asar Augustine Kramsa tame, Dimapur border along, Lahorijan arong along alangli ta sar chebat ponpo. Lapen halabangso a kachebat ahut Karbi Anglong adang kedo-an nelitum la kara arong asar do-an halaso arni nangchetongdun-et nangji pusi labangso apherangke along pen nelitum aphan, nanglitum aphan pachini ponlo. Lalo. Nelitum kematha pon lahelo je police aphan pidet pusita nelitum Sixth Schedule aron ateng pen hala jokphrop puta pen nelitum ke aron ateng sai thulang alangliphan. La-an kali pulote Lake police along hodai kok joike lake hadak poisa do bang ling si klempo. Hala chepejok khlem thekpo. Seta netum ke Karbi aron atang ke bisar longledetpo dak ke. Dak ke huni kanti kadokave ta var longledetpo, lasi netum Karbi aron atang pen ke bisar longvek nangji. Police along hodai kok pusitame komane aphan si police pondet. Netum chinidunde ko police pondet puta mo jokphrok aphi sitame netum ke bisar thula. Lalo. Jasemet la non malom Karbi Anglong along hur kechodut la OKY kachejor aputhak. Nanglitum aphan si nang hodai nangji pusi pulo. Lasi nanglitum aphan nang hodai dedet mate kaprek atum jongsi chepahem kurong keklem kedam kangsai along, tangte nanglitum pen kopisi pupo lapen nanglitum pen kopisi klem dam pon-ik. O, laso aputhak ke lahelo je netum rong asar helo, village headman pu. Lasi bisar kindar ta malik ke netum rong asar pu bina. Lasi asong kaprek atum kebisar pu ta lake chokche pusi netum pu ta. Athe latum ke kebisar ahut ta pu thengpo paipo, poisa choipo, pangsamri titi. Netum ke rong asar atum ke kebisar lo putangte netum ke horbong horthe arnam pujirsi alangliphan bisarji. Halaso dhu sini patangji je, laso horbong along netum ansi puponji je, nangkhei nangjat ta pavirdet nang. Jongsi mo nang choklembom pulote la hala simi si netum la horbong horthe nang ta arnam puponji, lapen horon ponji. Jongsi laso horbong alang jundet hai pulote mo alang khei ta virdetji la, alangtum hem abang masi virdetji lake. Lasi la ansi netum ke klem ponji. Lasi non jitu so-arlo atum kebisar ta labang ke thengpo pai pen ya chun tipo lo phlot tati. Lasi laso aputhak ke netum chokche pusi pu ta. Lasi bisar kindar amalik ke rong asar. Netum rong asar atum ne pulote netum chehangpo je, hiba asar, kophong asar aphan chehangpo. Dak ta un-e pulote netum Karbi Recho do ke. Karbi Recho aphansi netum chingvai rappo, lasi Karbi Recho si last lo netum ke. Lasi labangso ateng lahelo. Lasi arul ateng ke, lasi police dara kalong pidam nangle pusi netum pu ta. Non ke eson bak ta police aphansi hodai kok, eson bak ta police aphan hodai kok, lake emethang Sixth Schedule aron ateng chepaphuklo lake.